Di Salvatore Quasimodo, Terra Notte, serene ombre, culla d'aria, mi giunge il vento se in te mi spazio, con esso il mare, odore della terra dove canta alla riva la mia gente, a vele, a nasse, a bambini anzi l'alba ad esti, monti secchi, pianure d'erba prima, che aspetta mandrie e greggi, m'è dentro il male vostro che mi scava.